Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Teungku-teungku, para hadirin, gurée-gurée geutanyoe, abu-abu geutanyoe, dan kepada seluruh para hadirin dan para pelajar yang sangat amat berbahagia. Dengan mengucapkan alhamdulillah, berselawat kepada Rasulullah dan juga kepada al dan sahabat beliau sekalian, serta memohonkan ampunan dan maghfirah, keluasan kubu kepada almarhum. Pertama sekali, selaku pencetus dayah nyoe, almarhum Teungku Haji Hanafiah bin Abbas, yang dudoe dilanjutkan oleh Abun Syekhuna Haji Abdul Aziz bin Saleh, nyang mandua droe nyan ka neuwoe bak Allah, dan teungoh dilanjutkan oleh gurée geutanyoe, abu geutanyoe Abu Mudi. Mudah-mudahan akan diberi panjang umur, sehat badan, bisa dilanjutkan dan bina pesantren ataupun dayah nyoe sebagaimana yang diharapkan. Maka dalam hal nyan juga geutanyoe doakan kepada seluruh gurée-gurée geutanyoe, abu nyang leubeh-leubeh nyang ka berhadir sebagai alumni dayah nyoe, dan gurée ulôn tuan sendiri hana meulapik, yaitu Abu Dilam Kawi. Abu Dilam Kawi nyoe gurée lôn. Gurée Abu Gila, gurée droe Abu Mudi. Nyang keudua, kamoe Abu Dilam Kawi geuseumeubeuet dari Bang Dahlan. Óh lheueh nyan Abu di Luangen. Masa nyan hana kamoe kheun Abu Luangen, Abu Simpang, Teungku Simpang. Adalah juga gurée kamoe, gurée ulôn tuan sendiri, yaitu pada kelas dua. Nyang bat sinan seumeubeuet, sinan balée seumeubeuet. Dengan pelajaran Bajuri dua. Phon bak Musaqah. Ingat, bak Musaqah, bak Irus, bak Seunila. Dan yang paling istimewa, Abu di Luangen. Lôn bilék nyang pat, nyan pat, pat, pat inoe nyang sinan bilék Abu Luangen adalah salah sidroe daripada murid-murid Abun. Dan droeneuh dan salah sidroe murid Abun nyang pintar, nyang carông. Ulôn tuan sabe meusalah bak droeneuh nyan. Hana meusalah bilék. Ayo pajan nyang peunyubu beudé. Peunyubu beudé meukeun mulai kurang, kurang maji. Na keucak, hidup. Mulai tapak pertama, kicap laju teubang. Hana keu dapur. Umum jih Alfiyah, Mudhanah, bak Abu Luangen. Habéh jak lé. Kana 15 bait. Wah, 15 bait. Kana lé tu. Insya Allah kita meukat. Nyan bak Abu Luangen. Óh lheueh nyan ka turut hadir malam nyoe gurée ulôn tuan sendiri, Abu Sufyan. Nan mengajar, yaitu galée, na Abu Sufyan. Abu Sufyan Matang Guli. Gurée. Maka oleh karena demikian, ulôn tuan geupersilakan untuk meupeugah sirah, arti sejarah, sirah sejarah ataupun biografi ataupun sejarah Bukét. Bék nyan. Peue na peungalaman-peungalaman ataupun keubaikan-keubaikan almarhum. Ud'u mahasina mautakum. Sebutkan keubaikan-keubaikan daripada ureuëng-ureuëng nyang ka meuninggai di antara kamoe leubeh-leubeh dari ulée. Le that-that peungalaman dan peulajaran, peungajaran nyang neukeubah oleh Abon sendiri. Karena ulôn tuan tamong keunoe nyoe phon kitab masa ubit kon, itu kata malom tam kajak SD, phon kitab Damon dan kitab Awamel bak droe Teungku Abi. Nyang pat na lé bak tamu. Nyan teungoh jak sikula, karena ulôn tuan adalah aneuk dayah, inoe karena si ulôn tuan Yahya bin Ali, murid utama daripada Teungku Abi sinoe, geubimbing, geubina di Teungku Abi, walaupun dudoe ka serahkan masalah dagang, maka ulôn tuan lahé dalam kancah dayah. Aneuk ureuëng dayah, bahkan ureuëng syik ulôn tuan, mulai masa Teungku Abi peugöt dayah, troh masa almarhum Abon, sabe-sabe dalam keuadaan bersimpang deungon dayah. Dan le that jasa-jasa ureuëng dua nyang patut kamoe kita kenangkan. Nyang pertama sekali, ulôn tuan geuet secara resmi dasar sekitar thon 73, 63. 63, nyan mulai phon beuet. Masa nyan hana lom beuet ngon Bapak Abon. Soe guru pertama ulôn tuan adalah Teungku Nubami atau Imam. Teungku Peukon, ban Peukon Abdul Wahab. Asai geudong di Abu. Walau dan kamoe bak phon nilai ngon Abu Ayah pajan. Ha? 65? Ha. Itu lé nyan baru hubung deungon ayah dan hubung deungon Abu Mudi. Walaupun hana kamoe beuet bak Abon, tapi karena geutanyoe aneuk miet lagée haba Teungku Lakée nyoe, selalu bergaul dengan Abon. Peue sifat Abon nyang pertama sekali? Geuyue bak kamoe aneuk miet, hai, ka geulong nyan. Asai ka beungoh, nyan balée, ban balée beuton, bak miéh balée beuton na dapu. Dapu nyoe geupeuduek keupada ureuëng Abu Simpang, keupada ureuëng Lampe nyang kheun, nyoe dapu Iwan. Peudeh apui supaya takot ie dalam ciriek, takot kupi keusoe. Oke. Beulet apui. Peudeh apui. Mata peudeh apui kon payah taproh. Meunyoe kah mungken mudah, nyoe. Tapi mungken apa? Taproh babah, ibiet rumoh. Pruh. Apui, peuduek. Dia peuduek, ya, na trok, ya. Peugah di bumi, peuduek, ya. Peue singoh saboh peungalaman. Nyoe keu lagée nyoe, dah kadang nyan. Rupanya Dobnan Abon selaku figur sentral di mesra watée nyan, tapi secara memberi pelayanan kepada murid, beutôi that lagée Rasul khadam sahabat bak rumoh Abu Ma'bad watée droeneuh meurantau deungon sahabat. Neuprah ie susu kaméng, neubi keupada sahabat. Geukheun lé sahabat bak kamoe, maka Rasul neubri saboh kata-kata, "Sayyidukum abdul lakum." Panghulu kamoe, peulayan kamoe, nyoe na babun. Nyoe nyang hai dong. Peulayan Abon hai dong. Saidukum abdul lakum. Dilayani lé ureuëng-ureuëng. Hana lagée nyan saboh jiwa sidroe ulama besar. Peuduek ié ateueh meuja. Kamoe tukang raga. Dia na toe. Dia Abu Simpang, Abu Kuta. Abu Kasem, jak beuet. Jép, jép. Nyoe, tam. Rupanya, Abon nyoe neupeurunoe, saka ka neukheun, meunyoe kah jeuet keu teungku, khadam itu. Jadilah kamu adalah selaku khadim dan kamu harapkan makhdum. Neukhadam ureuëng nyoe, ureuëng nyoe lheueh beugitu ka lheueh beukana kupi, oh, dan lheueh teumasok ureuëng yue apui. Maka meunan kheueh sifeuet Abon meulayani, nyan jeuet beujeuet keu cuntoh. Meunyoe geutanyoe ka meunjadi peumimpin, jangan jadi bos kita ini. Beda pemimpin dengan bos. Meunyoe bos orang yang dikhadamkan, tapi meunyoe pemimpin orang yang pengkhadam. Balée manok tapeugöt, sang ka ceup balée that, tapeurbudak. Hana talayani. Nyoe bukti. Maka ilôn tuan troh inoe. Mulai umu 25 lôn seumeubeuet troh inoe mantong nyoe beureukat Abon bak lôn. Lôn khadam. Lôn layani seuukur keumampuan. Lôn peusan gata adoe-adoe. Meunyoe tatem cut tangan, kita akan berkembang. Meunyoe tatem takhadam ureuëng beuet, khadam ureuëng seumeubeuet, khadam nyoe akan meunang. Nyoe watée harian, watée keseharian dalam watée lam puasa. Watée lam puasa. Mandum puasa sinoe, peue na ureuëng beuet. Soe layani Abon ngon ureuëng syiek lôn. Masa nyan hana kulkas, hana éh. Hana kulkas, hana éh. Dia kreh nyang ban peukon boh-boh peutik dan kulah beutôi. Maleupie. Maleupie nyang hana éh. Ya ubit bak ubit éh. Gadoh lam puasa. Maka dalam saboh hadis, saboh hadis, pepatah, pokok jih na saboh kata hikmah. Nyoe talayani ureuëng meurantau akan pusaka gét keupada keuturonan geutanyoe. Ilôn ka kurasa. Ia kutumbeuet akibat ia kugadang ureuëng meurantau. Meunyoe geutanyoe takhadam ureuëng meurantau, geutanyoe takhadam ureuëng beuet, keuturonan geutanyoe gét. Tapi meunyoe ureuëng beuet tapeuke, tujoh boh keuturonan akan brok. Pasti. Ilôn ka kurasa. Maka oleh karena demikian, untuk sama meukhadam ureuëng beuet, khadam ilmu, kon masalah murid. Karena nyang dapet ilmu rayeuk murid adalah karena ini. Makanya sering kuat lôn wasiet keupada aneuk-aneuk. Murid itu adalah guru kamu. Murid gurée kamu. Walaupun bak lahé murid, tapi perasaan geutanyoe nyan gurée, jipeurunoe geutanyoe. Cakap that gurée. Nyang keujeuet, meunyoe murid carông, gurée carông. Meunyoe murid bangai, nyan insya Allah payah carông gurée. Tapi meunyoe murid nyang bangai, nyoe payah carông gurée. Salah nyoe. Tapi nyoe cara tadiek angkat gurée. Makanya, bagaimana takhadam dan tapecarông murid hana carông. Kiban tapecarông. Almarhum Abu Abdullah Hasan ulôn Allah. Hana seumeubeuet dak rayeuk. Bacut leubeh lagée makanan bebas. Jaroe minyak. Awamé. Alfiah. Bak saboh thon kamoe sapat ngon Abu Langkawi peuet rasa lam meuseujid. Bab isyarah. Geupeuék surah Daud meunurot tingkatan. Tingkatan kamoe, asai kamoe pernah, kabeh kata. Ék, surah Abu Langkawi. Ék, ék. Makanya, meunyoe Abon seumeubeuet, ék neupeutapéh surah lagée surah. Tanyoe cok bacut dah juara. Oh. Nyang rayeuk, rayeuk lom. Rayeuk ureuëng, rayeuk nyan, ureuëng nyan. Mandum sakuatkan malaikat. Saboh sifeuet nyang halot, roh meunoe payah. Kadang-kadang geutanyoe watée taseumeubeuet hai cenjak amiet. Hana surah. Ka taseumeubeuet ma hai cenjak sirayeuk, karena hana surah rayeuk bahasanya. Tapi Abon bisa neusamakan. Ék binyoe keupuasan semua. Karena meunan disiplin Abon cara seumeubeuet. Ban cara murit nyoe beujeuet digali karena lagée haba Abu Lamno. Abu Lamno neupeugah, ureuëng beuet adalah meunebak maksud daripada pengarang. Kitabut Taharah, kheun pengarang. Apa maksudnya? Maka masing-masing melihat, punya ijtihad. Bisa saja berbeda. Dengan berbeda itulah perlu kepada solusi dan perlu kepada musyawarah. Makanya dikeudi miseue meunyoe na salah, bék tapaseb laju. Watée salah paseb laju, meusti beulagée dong beutôi. Itu tidak benar. Kita semuanya ijtihad, mujtahid pada pengarang. Mujtahid pada, makanya di Abon watée seumeubeuet lagée nyan. Neuseumeubeuet lé Abon, kamoe adalah ianatu talibin ilmi. Cara neupeurunoe, nyoe supaya majeuet nyoe deungoe. Biasa karena lôn aneuk miet nyak nyoe pun sabe, ha. Keupeue, ha, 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 hayo, hayo, hayo. Keupeue, keupeue, hayo, nyoe peupha, ha, peupha. Ha, nya, azan. Ha, peukheun nyohat. Kaya wasah bagi saib, kaib kami, dah kaib, dah wasah, dah kaib, ha, ha. Lagée nyan cara. Makanya, at-tahqiq wa talqiq alatu min mufakharatin nisa. Punyai singai, hana tathèe jeuet teungku, tathèe-thèe umu ka jalan. Lagée nyan. Nyoe pih musti lé nyoe nyang aneuk murit Abon tatirée kadang. Kiban cara tapuphom beumangat bak aneuk miet jeuet. Beujeuet, yaitu deungon bisa kita kuasai semua kitab. Jeuet tahkée ureuëng kon karena ulée, karena luwah bang. Luwah seumeubeuet, lheueh geuseumeubeuet nafas plat geuseumeubeuet daripada aban kitab, aban peukheun kitab warakat. Tuh langét. Nyoe makanya cara peukheun ata nyoe na bak almarhum Abon nyang tacok. Contoh lé nyoe gurée-gurée. Guru-guru kiban cara. Bék sagai-sagai marasa bosan bak seumeubeuet kitab. Padahai jak Jarumiyah Imam Nawawi Malik. Ilôn ka lahé aneuk Muyassarah nyang kawen keu ureuëng piléh. Mantong seumeubeuet di Abon Jarumiyah. Mana lôn hau ka, hau ka. Macam dah. Macam tu di sana. Ha, beujeuet nyan Jarumiyah tuboh sana ka nyoe ka na aneuk. Ka na aneuk lumboi peuet dan lumboi lhée ka na aneuk. Mantong beujeuet. Pakon? Geupeugah rahasia. Hai manu. Karena watée lôn seumeubeuet jih, biar surah ka lôn meusti ka tinggai. Meunyoe sempat jideungoe lé aneuk murit keuh surah lôn, jipeutreun di palée. Nyoe sempat jideungoe surah lôn lé murit, ika hana kadeungoe, ipeutreun di palée. Maka watée lôn seumeubeuet, bah awai kajak, bah awai kacakap murit lé. Lôn palée ka bak kapék uncéng mai teupeu jih. Ngon mat, ngon geulinyueng lôn deungoe, sidroe teungku seumeubeuet hanjeuet peugah rahasia perusahaan. Nyan peue ka peugah? Peue ka peugah? Keu taseureh sidroe isi makan, isi kameun hana. Hana, hana empat. Nyan peue ka peugah? Mangkam lé. Watée tapeuriksa, hantom ribet di bawah. Karena peue ka laén, ka peugah beuet tahu. Nyan keuh lôn peusan bak droeneuh hai nyang mubuet. Deungon cit droeneuh kayée lagée haba gubernur kayée nyoe neuseumeubeuet lé Abu, dak simak. Maka nyoe sempat jideungoe surah Abu dan madrasah, jitanyong bak droeneuh teungoh, nyoe payah hana tamita rot. Dua. Jadi yang pertama, kedisiplinan Abu Mang, sifat Abu Mang hadap murid, neubi, dan yang kedua, sifat Abu nyoe cara memberi ilmu menurut tingkatan daripada murid. Nyoe. Nyang keulhèe, kedisiplinan. Nyang maka kamoe disiplin beujeuet. That kamoe. Peue disiplin? Nyang pertama, leubeh-leubeh urat nadi jamaah, urat pesantren jamaah. Nyoe jamaah ka teratur, bèk semuanya teratur. Alhamdulillah, nyoe mantong tajaga nyoe. Nyoe masa awai, mungkin karena ureueng beuet nyoe ureueng hana paih, maka gasa beutôi peraturan. Peue macam gasa? Nyoe hana beudôh ie. Meunyoe hana tabri ie, geutanyoe kon meurumpok sisa. Makanya, hareh lheueh Maghrib siap meulapor bak Abu. Ting, ting, ting. Soe hareh? Tujoh droe. Periksa. Siapa? Lagèe nyoe, siap. Soe? Tuan. Soe? Ha, pakai bajèe, pakai kupiah, kupiah putih. Bang, kupiah putih, ha. Oke. Iya, deh, mantong pakai kupiah rider. Ha, nyang batèe, apa, batèe tunggal, nyang na kupiah putih, berarti aman. Hari seminggu dah, tak pernah lupa. Pakon neurawô lagèe nyoe, supaya mak abéh, udah kuah. Memang ureueng awai, bukan lagèe inoe. Sepi-sepi, ureueng awai, ureueng sepi-sepi, karena pakon mungkin lagèe nyan keadaan tamu. Termasuk ureueng tuan. Maka watèe begitu ka dibang, ka lheueh seumeugoe, bang laju kamoe teuseundi. Hana pi, asai jam, Abu Kadruk, ka lheueh bang ka. Hei. Hana ie, nyan berarti that. Bak siuroe, bak siuroe, makan semalam. Ulôn tuan areh ngon Teungku almarhum Luasan Kubu, Teungku Ali Belanjun. Aneuk nyan nyang bak rumoh tuan. Teungku Ali Belanjun. Walid Ali. Iga nyan memang saleh lôn nyan ulôn tuan. Abon bacut. Santai beureak, buka beureak. Kabeh keunoe kau. Kabeh. Depan dia sudah kau. Cai. Dan nyang batu kuali, batu kuali lah pun. Dimasok. Dimasok. Bam! Kok pecah di malu. Hai, lu, hai, lu, hai. Ikah macam mana? Lom-lom. Itu yuk milik lom-lom. Dia jauh pula. Watèe geunpa, lôb ju. Lôb ju lé lôb. Ho ka jak, ho jak. Aku di situ. Ho ju lôb. Karena teumbon. Lôb nan disiplin ku. Menandakan peue nyang peureulèe peugah. Peue nyang peureulèe peugah. Lôb nan disiplin neujaga abon supaya murit nyoe neudidik disiplin lagèe disiplin militer. Tepat waktu. Beuet tepat waktu, seumayang tepat waktu. Maka oleh karena nyoe keuh keudisiplinan nyang neumina, maka watèe nyan teratur. Nyang bèk sampai nyang ubit nyang keunong aturan, nyang laén hana keunong aturan. Aturan tumpul ke atas, tajam ke bawah. Masa pun sama mandum. Watèe neupeuleueh, dah abu, prang, prang. Punya tai ujung, prang baju. Prang baju. Sama mandum. Asai tilap baju. Di janoe meunan jih. Kiban cara tausahakan. Nyan keudisiplinan-keudisiplinan nyang teungoh da nyang peugah nyang ka jiteuina, nyoe tajaga peugah-peugah. Nah. Nah. Ka. Berikutnya, jiwa membangun abon. Ha, jiwa membangun. Troh ulôn tuan keunoe, masa ulôn tuan keunoe, nyoe balèe beuton. Teungoh beugöt-beugöt. Awai balèe kayèe. Buet keudeh. Óh lheueh peugöt balèe beuton, daripada sumbangan-sumbangan watèe nyan, teumasuk sumbangan Teungku almarhum Teungku Haji Husin, wakaf sinalih tanoh untuk ureueng agam, untuk peugöt balèe beuton. geuwakaf seunari teungoh di, seunari teungoh di Amphon Haji Husen untuk peugöt Dayah Putri. Karena Dayah Putri ngon nyoe sama santeut nyang pat jam. Peugöt balai beuton teumasok wakaf, hasil wakaf daripada Teungku Haji Husen. Óh lheueh nyan teuma, balai beuton nyoe awai jih bubông dari ôn bubông, dari ôn meuliha. Kon dari seng. Maka oleh Abon neupeugöt saboh gagasan. Kiban cara supaya ôn meuliha meugantoe ngon seng. Peugöt panitia. Ketua panitia adalah Teungku Abdul Manaf Karim. Pernah dengar? Ha. Meupike kiban cara. Pat tacok péng ka lagèe nyoe. Nyoe mudah that, proposal laju jeuet. Proposal jeuet. Tajak u gampông deuk dum ureueng. Bèk an keu geutanyoe meukeudroe kan. Tiga, dan tintang sithon tiga. Paleng meuteughu. Sinaleh lhèe gunca. Nyan ka mantong alai dang waya tu. Sithon tiga, gula kacang nyoe na jeuet, hana, hana jadi. Ureueng adalah ekonomi ureueng paleng mini, maka hana peue talakèe bak ureueng. Kiban cara? Peugöt treuk surat keupada wali murit supaya geulakèe siôn seng teupông. Ka. Selain daripada nyan kiban? Keupada lheueh tapeukeun, lheueh lakèe siôn seng ngon surat, keupala, ban ketua panitia, Teungku Manaf, almarhum gurèe ulôn tuan jih nyang seumeubeuet di Alulu. Han sép geupeugöt saboh atoran lé wali, ban saboh bangunan lé agama. Nyoe geutanyoe ba asam keunoe. Ha. Masa nyan asam nyoe musém-musém lagèe hareuga. Meunyan batèe ék asam, meuhai. Batèe treun, stabil. Biasa laba ureueng bak asam leubeh le. Maka rapat yuba asam, teumasok ulôn tuan. Ha, ba asam. Di rumoh lakèe asam, ba. Nam sapa asam, habéh. Berarti jiwa Abon membangun dengan kekuatan murid itu sendiri. Dapat lôn cok saboh keusimpulan. Meunyoe meunan dayah nyoe dibangun oleh murid. Peunteng murid ilèe. Kon bangunan nyang peureulèe. Beda kadang-kadang ngon adék-adék nyoe nyang buet dayah nyoe. Peunteng lé dua tingkat, aneh hom lé. Tajak saboh nyoe ka dua tingkat. Tajak aneuk miet pat, insya Allah kana. Ya pun hana, aneuk ureueng nyang bangun. Ka lheueh bangun balai beuton, kutuka tu. Óh lheueh nyan bangun bilék, nyang bilék nyan phon. Dari bilék peumeuliha jak koh kayèe keudéh u glé nyang bayu. Keuneuk tuan hana rôh, pakon aneuk miet. Aneuk miet hana rôh lagèe nyan. Ah, jak kilowet meunan. Jak cok u glé nyang bayu, jak koh kayèe peugöt bilék. Ka lheueh bilék kayèe peugöt. Dum nan jiwa membangun Abon supaya fisik dayah nyoe beutôi bangun bèk keutinggalan deungon dayah gob. Óh lheueh nyan teuma timbul geurak, ban peukheun, siapa peukheun, ban parti teuma berarti Golkar. Golkar nyoe dibantu dayah-dayah nyang na Golkar, nyang na lam sekber Golkar. Maka dayah nyang damong lam Golkar, lam kupi masa nyan dibangun. Di Abon siapa ngai? Iban cara, kan cara laén. Iban cara tabangun nyoe. Iban cara bangun, nyan ka mulailah Abon mendekati alumni-alumni nyang na di dayah nyang ka na saja. Selain daripada mewajibkan sumbangan-sumbangan laén pada murid. Maka dengan sumbangan-sumbangan nyan, maka terbangun bilék dua lhèe tingkat. Neukheun lé Abon, nyan ka dua droe. Iman sidroe bangun, iman tahu. Nyan barô beudôh awak nyoe. Wali Qur'an. Iman sidroe, dah peutini dulu. Alhamdulillah, bilék buet muslimat, bilék lhèe tingkat. Sigoe teupeu. Kamoe sidroe, ya, ya, ya. Nyang peureulèe lôn peugah peue? Jiwa membangun Muhammad Abon sangat tinggi. Geutanyoe meunan cit. Dan jiwa membangun geutanyoe nyang beugadah beuna. Bèk gadôh taharap bak gob. Nyoe taroh bak gob, nyoe na lagèe keu gob. Meuhan geutanyoe akan dipolitisir. Maka Abon dalam dunia politik habéh-habéh geulah. Di ureueng laén, tameukat kadang-kadang. Maka Abon rahmatullah alaih, luasan bukan nyan dalam jiwa. Óh lheueh nyan meunan cit dalam memberi adab. Nyan lôn sendiri. Ha. Abon apabila geutanyoe ka salah, langsung dari langsung teuga. Sang gurèe. Sang gurèe. Uroe nyan, salah lôn tuan, sapat kamoe deungon gurèe. Hana roh, alhamdulillah, Abu. Roh lah Teungku Nasara nyang dia pun nyang berdam. Mereka pun nak berlaku macam mana. Beuet adalah hal nyang paling geumbit. Babel dah mungkin keubaik surah. Baca surah Yasin salah nyan, lalu babah nyan. Nah, nyang ngabu, nah, lalu abu, ka. Beuet bab lan lebih jeuneh. Phon-phon lagèe bab manoe. Keurani, keurani, keurani. Roh lôn kheun. Nyoe lam api nyoe, nyoe amé nyoe sét, nyoe. Amé nyoe sét, amé tamong bak dalam bak nyoe, nyoe. Tamong lemah belakang, takon tamong pada dalam negara. Siap jadi belakang. Kaya tu, kaya tu, kaya tu. Ini mereka di kaya tu. Walaupun tanyoe tapi baca beu nada ka, ya, tajuk juga. Nah, ilmu ka, ya, ilmu ka al-malumi. Langsung apa, apabila salah, tegur. Berfirman kepada Rasulullah, watèe sidroe ureueng gamèt geupuwoe sapat Allah dan Rasul, salah. Jangan biarkan tamadi alal batil. Dan satu sabe dalam keadaan salah. Hidup bak hiburan nyang na lagèe nyan, bak dua boh hiburan sabe udép. Dan nyang paling gapuh tetap merendahkan diri. Walaupun nyoe ka jarang, tapi ada gok. Jarang. Jarang kah pada kubi bunoe. Kudoh. Kudoh lok pada kubi, kenyang dah. Kenyang dah, bak nada suara. Bak nada suara, sama padahai. Apa ni? Nyoe nyang peureulèe tabina akhlak bak murit bèk sampai melampaui batas. Nyoe adalah saboh-saboh pengajaran daripada Abu. Akhé dan that, karena Abu juga, Abu kan baru, mungkin karena Abu lebih cukup, karena Abu tuan, Abu dah imam, dah imam, Abu tuan, jadi, tuan, ayah, dan Lagèe Abu Buta, dah dua, Abu Buta, Abu Buta beuet dan. Ilôn lôn beuet bak Buta. Ha, lôn beuet bak Buta, dah dua bak Buta. Kamu. Keu lôn, tapi beureukat lé Allah. Ha, baku kau. Ha, jadi Abu Buta. Kuih boleh yang kena, padahai Abu Nabi. Nyoe pribadi di anak di baju sahé. Kamiet tu. Ya, kamiet tu. Sudah tadi, tadi. Abon hana geumangat di bawah. Apa, apa? Apa? rukok, bah. Bèk rukok. Bèk rukok. Rukok, bèk. Aneuk patéh nyang nyoe. Karena nyang salah. Maka oleh karena demikian, hakikat ruangan yang bagus-bagus, beuet. Tuhan di walaupun Tuhan beuet. Dan hakikat rukok nyoe adalah bahaya. Rukok nyoe adalah mengundang dari kanker dan dari pakai tuléh, pakai tuléh, menghalang jam. Ia tuléh selanjutnya adalah senang dan bebas rukok. Karena betul. Kamoe mantong na udép berdua. Agama ukeue leubeh hebat. Perkembangan ni. Soe nyang canggih geutanyoe? Droe. Apabila droe hana seuhat lagèe haba Teungku Kaini nyoe, ka habéh. Ka habéh Ahlussunnah, maka Wahabi merajalela. Maka, saboh deklarasi kah ureueng Jaya tetap komen atas Ahlussunnah. Nyatakan Ahlussunnah wal, kita ini dalamkan Ahlussunnah wal Jamaah. Bèk keunan. Lalu maka Ahlussunnah wal Jamaah nyang na nyoe, nyang na udép, nyang na tulisan, nyang na Ahlussunnah, nyang ka beda. Nyan ka mazhab droe. Nyoe nyang sebenarnya. Bagaimana i'tikad Ahlussunnah wal Jamaah saya dalam Maturiyah? Wujud juga. Nyoe paling mahal. Karena cara kader-kader daripada ureueng laén nyang meukamurai, nyoe hana lawan apabila hana nyoe pun tapersiapkan kader. Ha, kiban cara, kiban kai kok. Kiban cara tu. Sampai pengaruh. Karena itu nyoe kadang-kadang ubat nyoe laku dalam kampung, tapi sementara dalam kota, itu lain. Bagaimana? Nyoe boleh kita mengalahkan musuh. Senjata yang ada pada musuh bisa kita kuasai. Sementara musuh tidak bisa menguasai senjata kita. Itu benar. Cuma bagi musuh, benar pemerintah, boleh bupati, boleh gubernur, nyan betul tidak, pelan-pelan. Bèk sampai kalah dan diinjam. Yang ada gaji. Mabuk itu juga pengalaman kedua kita. Tapi pelan-pelan, bèk sampai, nah, karena ibu tu lemah dalam bidang politik. Bidang politik Abon pernah neupeusan, termasuk bak almarhum Teungku Husein Lutfi. Hai manoe, bèk politik, lagèe politik, apa tu politik? Hai manoe, bèk politik, lagèe politik, politik. Kiban politik, politik. Menang politik. Patéh ka jurôh ié, awak ijong nyoe, awak ijong nyoe. Hana meusoe ajoe. Nyoe teungoh kok nyoe ho peunoh, ho peudeh. Patéh ka jaloe. Hana meusoe. Nyan politik, nyan adalah politik mode. Kiban cit beulagèe politik Abu Pandan. Abu Pandan that cocok buah babu. Imam beliau kata, "Buat yue kecah, buet nyang teuh jalu nyang ulèe manyang karena ka peunoh." Padahai ka jeuet, ka jalu. Hantom jalu. Tapi meunyoe lagèe politik politik, pakon? Karena dalam masalah politik, sana buarungan, malu. Makanya na geutabui. Meunyoe ulèe geutabui rhot, rhot that ho teungoh. Tapi meunyoe JJR nyang rhot, timoh bak 100 ho teungoh. Meunyoe lokomotif nyang rhot, meunyoe rhot, nah, hana ho teungoh. Tapi meunyoe JJR, rumoh, geureubang, rhot, timoh bak 100, han ho teungoh. Ijayong nan jeuet politik nyoe ureueng rakyat, aneuk ureueng nyang ijayong nangko. Nyoe cara meupolitik amanah Abu Ngan lôn saleb bak lawan. Dan meunan cit politik juga ada pun baik lagèe politik boleh. Nasib alhamdulillah ka siap. Lanjut dah peugah. Atna jahé peugah. Nyang peulen tanyong. Nyoe sabe-sabe bèk nyoe manusia. Ulôn gob ingat-ingat beuh. Ulôn gob ingat-ingat. Sidroe ureueng nyang almarhum Abu Tendang lam taman. Sidroe ureueng teungoh jeuet mukah na thèe umat. Umat, macam umat bengkap. Hing, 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 dah thèe. Ikap dah thèe habéh, umat ya, umat ya. Iya, oke, lagi mulia, ada ukuran. Roh ya ureueng. Bapak lampai. Hai peue kata Allah. Hai peue nikmat yang datang. Terlalu. Tahu yang kau bingung. Tahu yang penuh tu. Bit, nak betul nak. Biasa dulu mah. Peuleuheun peulong baru. Kadang tahu lé. Meunyoe hana dapat, jadi bumerang kepada kita. Iglung tu. Penuh. Nyang meunan jih, itu pikir dan nyang kapai that ureueng. Ureueng ma bantu ureueng nyang na thèe. Ureueng ma bantu ureueng nyang kapai that. Hana cukup ya. Mana jih nyambui berkat. Terima kasih. Oh, terima kasih. Itu benar. Nyoe ka biasa tu nyoe. Air susu balah dengan air tu. Kon hanjeuet tolong gob. Hu, kita. Nyoe pas belum. Nyan ata nyan, ata peugöt amanah. Peugöt liwat peugöt, peugöt. Nyan teucabut teh nyawa nyan hana peugöt. Tapi kudu amanah panton, peugah sampai. Sikua bah panton. Tahun belajar pun. Nyan ingat. Watèe lôn rasa pengaruh masalah untuk lagi kabreh bagi lôn, karena lôn dah imam dah peuet mulai peuet bah panton, tapi kabreh. Ha, kapat. Kamoe ngon Muhammad Nasir Wali, kapat ngon Budi, kapat ngon Ayah. Sabe jipingat. Bangun belajar pergaulan. Nyan pergaulan han tatarek. Nyan kana ka taradang dalam dada. Babeh. Mahadeh duit hai beu. Makanya dalam pergaulan geutanyoe, patut keu keurok. Nyoe dan peukheun ngon geutanyoe hana pat, nyoe akan giléng geutanyoe. Maka oleh karena demikian, nyoe patut perlu pesan dari ulôn. Karena ureueng gasoe nyang patéh pesan, nyang patéh ureueng awai, nyang lawan nyoe ka yakin benar, ureueng geutanyoe ilong seudeh lôn jasa, beutôi ureueng nyan, karena lôn rasa nikmat Tuhan. Icom jaroe gara-gara abon. Icom jaroe lé gob gara-gara abon. Mangat bak teungoh maban ureueng keunawa nyang lakèe ceuramah gara-gara abu bian weh. Balong macam-macam pasal. Duek kamoe likot mata kijang apa? Nah, itu kira-kira. Baca-baca dah abu kaban tu golong ceuramah. Yuk, tu, teh. Ini meunan cit, baca kajian dah betul, sabar kini. Beda peuke buet seuka. Hana di ureueng pih kai pih nyoe inai. Nyoe kusupir. Ya bu, jak pulang rumah. Di ujung tukang ayam. Nyoe golok, bukan urusan kai nam dia. Hom kata keunan hai nam pun bukan roh apa-apa, mungkin roh. Ka dia tu. Nyan no. Meunan di labu nyoe, ka barang mabôh habéh-habéh tu. Barang kasih meunduek. Ha, hana lagèe ngaji. Han mam nyoe ureueng, ha, ban beuet seuyuek ianya jangan dilupai. Lé nasihat undang Abu Bakar. Nyoe keu tapi kamoe langganan ma beureukat. Hei, nyoe ka. Langganan Mudi Mesra hanjeuet laén. Langganan Muslimat hanjeuet laén. Bukan Abu Lakawi hanjeuet bukan. Bahan-bahan baru. Bahan dari kitab-kitab yang klasik. Bahan-bahan bahan baru. Kan nanti jawab, kau tak jawab. Mana tak pasal daron? Bekon. Sok tabah. Nyoe pih saboh trok akai abang nyoe. Maka awak laén ka nyang undang. Kalangan dayah nyang undang ureueng hana undang. Lôn seumeubeuet, apakah undang lôn? Karena di doktor, di tugas jana, pakai dak seumeubeuet, mandum kon. Mandum, hai apakah ini? Karena awak nyang boleh, boleh. Hai nyoe karena hana BS nyoe. Jadi oleh karena lôn harapkan bak droe nyang mudi mesra, nyang undang keudeh ban kacang tu, kau Abu, Abu, pakon na barang rasi. Ha, bèk undang ureueng laén. Droe, atra droe, minna lana, dari kita untuk kita. Ha, beuna. Sapat tabok jatuh ke ureueng laén. Atra droe, nyoe, nyoe. Kalau awak Beuna deh, atau ini. Awak, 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 awak. Karena droe laén, droe bèk laén. Saboh brok, saboh peulangnya. Maka lôn harap, pengantar sekalian, mandum, nyoe keuh selaku kenang-kenangan ataupun sekilas nyang na lôn nikmati, nyang na lôn cok daripada peutuah-peutuah ata neupunoe ya pun, baik secara lisan ataupun secara maqal atau hal daripada Abu sendiri dan lisan. Nyoe peureulèe wawancara lôn, lôn datang bukan manakib-manakib nyan tuléh, tuléh. Ha, tuléh. Droe nyang ka jeuet jurnalis-jurnalis keunan éh luwa peureulèe éh lé dah. Tuléh. Sinan dah bangga-bangga droe. Ikon nak ék manok tuléh. Ék manok, penggunaan ék manok. Tuléh. Tengok, ada yang kot nak tuléh. Kita bukan maaf, bukan ada lagi. Nanti kamu yang ada dalam apa? Nah, anak sana. Pun ada tuléh buku sagoe mandum. Nyan sagoe lom. Pane jisang teutuléh nyoe nyang salah kai perbaiki. Nyoe maksud bagian. Nyoe salah. Salah lu. Nyam nyoe bak abon nunggu usrah. Nyam lulus untuk lagi. Abon Melayu pun. Aha, Madiun. Mulai meuleumah-ban-ban, macam sampai cak. Wajah jam, jam tengah, jam sempet. Kirim raya, surah. Ada yang jatuh lah. Hana ikut. Salah, sana. Ada orang kot. Aku. Dia hormat. Padahai kot. Dia. Hai, mana? Ya, saya ke debu. Ruk layu debu. Oleh karena kan nyoe saboh pengalaman. Nyan ingat, deungoe. Kun nyan, nyan ka. Ingat. Undangan di Yaman. Jak moto segi muri, kapak. Moto segi muri nyan, pakai kan. Undangan ulang tahun, ulang tahun Syekh Abdul Hamid. Soe undangan? Soe undangan? Abu Uda. Soe undangan? Abu Gatme, Abu Lamé, Abu, Abu Bakar. Keu lé Abu Arman, nyoe, laén, telepon ka bèk Pak Abu Sunjaya. Ya pun kan. Baik, baik. Oh, baik. Kim. Hai, lo ka dua. Begitu di kamar, jalan. Abu Tanah Mirah, Abu Uda, Abu, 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 Maaf, Bang. Ya, dia. Kai kamoe, wah, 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 wah. Manoe? Ukeue. Manoe? Ukeue. Tak ada. Dan pelang ada gurèe tu. Wah, ha. Apa, apa ni? Manoe? Kira payah keubilang keudua. Ha, ingat Sabi Isma dulu. Sabi Isma ngarai ta. Nyan ta. Leumpang. Ka lheueh Muhammadiyah, balik. Meuhana jeuet Samadiyah, peue adoe keu keunan. Abu Arokan dia kawan. Abu pecah manok, pecah manok. Ha, beres. Bilah lagi tu. Ya, kan. Watèe nyan keunan kuda, nyan keunan kuda, nyan keunan tulông. Keudau. Nyan. Tulông kok, keudau keuh. Troh inoe. Tingkat nasional ka lôn haba. Nyang baroesa nyang peue kon nyang batèe syukuran Jokowi nyang Oke, nyoe pokok. Arwah almarhum Maghfur Abon dong. Kana rhot nyoe meunoe tingkat padum bak kapeue. Ukeue, ingat tu, ukeue ka. Pi tu ka. Bohol nyang jak ukeue deh. Nyoe na teuntèe patéh gurèe. Han patéh ukeue sabe. Nah, jadi oleh karena nyan, karena nyan kon dong ada-ada tu. Belah na. Hana patéh tayang pun di. Ho keujam. Nyan amanah droe. Nyan pengen babi kapun. Nyan buah daripada almarhum. Troh inoe karap maté lôn, lôn rasa mandum ka buah daripada patéh gurèe, patéh ureueng chik, ilôn geujak peugoe lé yah lôn meunoe di beungoh. Tapi ilôn geujak peugoe di. Maka berhasil hai walaupun ikatan macam wale ilôn. Hai gob ka buya, ka bu, ilôn wale, cit. Nyan masalah nyan. Nyan bukon nama sampai tuboh ya dai han salah. Ah, nama salah. Berarti lagèe nyan deungon buah, lagèe nyoe dah patéh bu, nyan boh nyan tuléh, nyan tuléh, dah kesimpulan lagi supaya beujeuet karena kamoe nyoe meutuboh ka gayèe meutuboh. Abu, ka tuha bu. Nah, dua ka 66, Abu dua. Dua. Ka Abu ada. Jadi, tinggal lagi droe ni. Ha, nah. Tinggal ka 66, ya. Kan leubeh nyang kamoe makin turun, makin berat, bantu tugaih. Dan kalau baroesa tugaih dari uroe mulai uroe Jumat, uroe Senin, uroe Rabu. Aku laén, hak hana. Oh, hana tipu tu lôn peugah. Amanah Abu Tanah Mirah. Peugah baroe. Beukeu lé Abu Tanah Mirah lôn. Hai ku zahri. Karena batèe woe itu sampai ngon Abu Tanah Mirah. Ya, intat muda, intat muda. Nyoe ku zahri peugah baroe. Ateueh nama na imeuhôi ya dakwah neujak beuh. Karena nyoe kai meuhôi, na soe, na ureueng deungoe soe awak meuhôi. Awak meuhôi pasti nyoe. Meunyoe hana meuhôi neupeutaba hai ku. Meunyoe teugedi hana galak, neupeutaba hai. Tapi nyoe kai meuhôi neujak. Nyang keu watèe sakét, hana meudawa. Nyang keu troh inoe hana meudawa. Asai ka ureueng jak, dah keunoe beudang. Ha, na leukah ba Abu. Meunyoe tapike lagèe nyoe beusi, baik jak. Nyoe lagèe apa keuneuk cicém malam, lalu tersebut jak. Nyoe jantan, anak seminar. Kalau tanda ka lheueh, dah ingat, bah dah, dah, dah. Maka oleh karena nyan sibuk haba upadan ka lheueh peugah, maru luagan bu, Abu Tanah Mirah ka lheueh peugah, ngon Abu Tanah Latif macam ngon peugah nama nyoe, nyoe peugah lé. Ngon sipur kan dalam bukok. Laén ngon dong meunan. Adam Najib, abu-abu nyang laén, le that-that nyang cok contoh dari Abon Peumandangan nyoe, nyang ka masyhur, bukon musyahadah, Ha, ban peukheun peue nyang ka dabun mandum teubukti. Karena pakon? Mungkin saja ya bunoe na firasat nyang hana lom na bak tanyoe. Ya, coba mat biasa. Ya, hai bukannya baca, tapi biasa, bah, nyan na lagi. Maka oleh karena nyoe pun lôn harapkan kepada droe mandum dan lôn peugah nyoe, lôn lakée lôn bak Allah, bék dum dan hana lôn peugah nyang sulet, mandum na nyang waknyan. Beujeuet keu droe lôn dan beujeuet lôn pulang keu aneuk-aneuk lôn, lôn pulang keu murit-murit lôn, lôn peugah bak keu ureuëng hibin, hibin ureuëng cinta kepada nasihat lagée droe. Mudah-mudahan mendapat petunjuk kepada Maman, nyoe keuh lôn sampaikan, akhirul kalam, lakée meu'ah, pat nyang na teusinggung, pat na nyang salah, diperbaiki, dan kepada gurée-gurée ureuëng tuan nyoe, jadi nyang na meunalih bisa saja diperbaiki. Nyoe keuh lôn sampaikan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.